Аҵаҩцәа абра акы, адыррақәа рымш аҽны раԥхьаӡа акәны ашкол ахьчаҿы ихызго ахәыҷқәа рзы гәырӷьароуп. Раԥхьаҟа дара ирзыԥшуп аҵареи еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла иҭәу 11 шықәса, ахәыҷра шықәсқәа. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, агәы хыҭхыҭра, ашәҭ рацәа, адныҳәаларақәа, абарҭқәа зегьы адыррақәа рымш иацуп. Раԥхьаӡа акәны ашкол ахьчаҿақәа ихызго рзы даараӡа акрызҵазкуа мшуп цәыббра 1. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы традициала ишаԥу еиԥш, ахәыҷқәа ықәгылеит агәырӷьаратә цәаҳәа. 76-ҩык ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿа ихыргеит араҟа. Хымԥада, урҭ рҭаацәеи дареи ашкол иадырҳәалоит ԥхьаҟатәи рԥеиԥшлашаз ргәыӷрақәа. Адырра амшныҳәа актәи ашкол аҟны рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи. Аҵара шықәса алагамҭа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдылныҳәалеит ашкол аиҳабы Нона Делԥҳа. Лара иааркьаҿны дазааҭгылеит ашкол аҭоурых. Ашкол шьақәгылеижьҭеи 23 шықәса рыҩныҵҟа иаушьҭымҭацәахеит 853-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә 34-ҩык аҵаҩцәа ахьтәы медалла аҵара хдыркәшахьеит, 107-ҩык араӡын медалла, 37-ҩык аҵаҩцәа иҷыдоу аттестат рнапы иаркын. Ҳагьҽазааҳшәоит, хықәкысгьы иҳамоуп Аԥсны иҟоу иреиӷьу аԥсуа школқәа рыгәҭагылара, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ аԥсахара, аԥсуа бызшәа аӡыхь ҳара ҳхәышҭаараҿы ишҿымцәаауа, уи агьамеи агәыбылреи изызҳауа аҿар ишрылаҳааӡо ала. Дарбанзаалак ауаҩы инысымҩаҟны ашкол ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Араҟоуп ахәыҷқәа адыррақәа ахьроуа, рбызшәеи рыԥсадгьыли рахь агәыбылра ахьышьҭырхуа. Аҵара шықәс ҿыц алагара аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аҵарамш шәҵааит, шәеихьӡарақәа рыла шәыргәырӷьааит шәырҵаҩцәа, шәҭаацәа. Шәара шәоуп уаҵәы аҳәынҭқарра амаа зкыша. Ашколтә ԥсҭазаара иацуп иҷыдоу агәыбылра. Абраҟоуп раԥхьатәи аҩызцәа ахьшәырҳауа, абраҟоуп иахьышәҵо аҩышьеи аԥхьашьеи. Шәара шәышкол ихьӡ ахуп Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Уи ихьӡ аҭакԥхықәра шәынаҭоит иҵегь еиӷьны аҵара шәҵарц. Шәагымзааит шәыԥсадгьыл, мҩамшк. Адыррақәа рнаҩс ашкол аҿы аҵаҩцәа ирыларааӡоит ауаҩытәыҩсатә ҟазшьа бзиақәа, аразра, апату еиқәҵара, аҭакԥхықәра. Иахьарнахыс актәи акласс ашҟа зшьаҿақәа ихызгаз ахәыҷқәа рзы ашкол аҩбатәи рыҩноуп. Ишәыдысныҳәалоит жәларбжьаратәи аҵарадырра амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара раԥхьа инаргыланы, Нона Борис-иԥҳа, убриоуп иахьатәи аамҭазы раԥхьа игылоу азҵаара. Анаҩс, агәалаҟазаара бзиа, мҩамш шәықәлааит, аҵарамш шәҵаа. Ишәхашәмыршҭын, аҵара сасуп, ахшыҩ ак шәымоуп. Шәыламыс ҳаракны, шәҵара лашаны шәҟалааит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа ихьӡала ишәзаазгеит аҳамҭа ашкол азы асертификат акомпиутертә техника аахәаразы. Џьара ишәыхәап. Анаҩс ажәа рыман ари аҽны зегь реиҳа згәы хыҭхыҭуаз, аҵарамҩахь раԥхьатәи шьаҿақәа еихызгаз актәи акласс аҵаҩцәа. Иааит ашкол ахь аҵара, ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хьыла, ԥшьыла, ԥхьаҵара. Уҿы унапы џьала ушьҭамҳан, умаҭәақәа ршәаны иаарласны шәцала, крышә-крышә узҳара, наҟ уҩызцәа ихьӡала, аҵара бзианы иҵала. Уа мшыбзиа, мышьҭа бзиала, аҵара шықәс ҽаанбзиала. Саргьы фышықәса насхыҵит, ашкол ашьҭахь сымҩахыҵит. Абар ихааӡа, игеит аҵәҩанбжьы, аҵараиҳафаҩ, шәааи шәыццакы, иааит ҳара ҳамшгьы, сентиабр 1. Ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хылашыны шәаҵара. Ари амш аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рнаҩс гәырӷьарак ирзаҩызоуп зхәыҷқәа ашкол ахь ицаз аҭаацәа. Анацәа, аҭаацәа, лымкаала ишәыдысныҳәалоит аҵарамш, ҳхәыҷыҷақәа зегьы ҵарамш рҵоу мҩамш, аԥсҭазааратә мҩа ианыло, ҳара излаҳалшо ала зегьы ҳрыдгылоит аҵаҩцәа. Арҵаҩцәагьы, анацәагьы, ахәыҷқәагьы зегьы ишәыдысныҳәалоит абри амш, аҵарамш рҵар, ачымазара ҟамло, ачымазарақәа, агәабзиара, агәамч. Анаҩс игеит аҵара шықәс ҿыц шалагаз зыршаҳаҭуа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Абасала, актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа иахьа ианылеит иҭбаау, илашоу адыррақәа рымҩа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.